Allora ragazzi, oggi iniziamo la Horror Nightlife D'altro ho notato che avevo ancora i salvataggi della mia vecchia partita Però, come ho detto, facciamo un fresh start Ok ragazzi, allora, siamo arrivati al punto dove si interrompeva la speciale di Halloween Quindi da questo momento in poi, non so più un cazzo Hè, c'è qualcosa di vero con la foto Penso che tu dovessi aver visto No, solo non si sembra proprio te stesso No, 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 no Perché non mi faccio i cazzi miei? Perché non mi faccio i cazzi miei? Oh, porca puttana Ok, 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 scusa, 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 scusa Buttati Oh, porca puttana Oh, ragazzi, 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 calma, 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 calma Ok, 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 andiamo tutti insieme Andiamo tutti insieme, va bene Bravi, eh Non fate mosse strane, per favore Cazzo è un alien Fanculo Merda No, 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 no Devo farmi i cazzi miei I cazzi miei dovevo farmi I cazzi miei dovevo farmi Dovevo farmi i cazzi miei I cazzi miei Ma apri sta cazzo di porta Oh, sorry, sorry, ok, scusa, scusa Oh, fucking hell, bond well Uh, pisello, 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 pisello Fucking Marcello No, no, no Guys, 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 guys Oh, shit Shit, where did you go? No, no, the other way, the other way, the other way Ok, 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 sorry, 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 sorry Run, like a prosciutto Like a mortadella Like a pischella Where the fuck did you go? Open this door Ah, your mama Oh, shit, where the fuck did you go? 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 yeah sorry eh i take this one yeah oh shit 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 fucking albastardi how many fucking heads i do put in oh fuck you oh we can be a companion it is whatever we make it your mama your mama your mama spark is all it takes no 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 where to go where to go where to go where to go open the fucking door oh shit bisellino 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 che carino Ok, no, non voglio un abbraccio ragazzi Non voglio un abbraccio Non voglio un abbraccio L'autografi dopo, chiedete al mio manager L'autografi, dai, per favore Dai ragazzi, basta sboccare a terra però E qui devo pulire io Guarda qua Guarda che macello Scusi, penso che gli è caduta la faccia nel piatto Ecco, l'aiuto io No, stavi negando nel cazzo di piatto Permesso Permesso Mi dispiace che cazzo c'è un attacco di cuore Che cazzo state facendo qua dentro voi due Eh? Fate i sozzoni Eh, state partorendo State facendo non lo so Io libero il topino e me ne vado Carissimo Ascolta Ascolta, ascolta, ascolta Tu mamma Porco due Papappero Oh no, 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 che cazzo è quello? No, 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 che cazzo è? Che cazzo è? Oh ragazzi Regà, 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 regà Boh è rimasto con Amaro e Amaro Eh ragazzuoli Look this bastardo Look this bastardo Dai ma si avvicina so strozzo Ma che cazzo è un due tre stella Un due tre stella stiamo giocando a quello Stiamo giocando a quello ma questo me lo metto in culo Sferix tu qua me lo butta al culo Se continuo a girare così Me lo trovo alle chiappe Senti io volevo fare Ragazzi mi raccomando Porco due Mi raccomando Mate Please No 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 Please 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 Yeah I go this way I go this way Hello Oh che cazzo è Ragazzi Ne abbiamo già parlato Ne abbiamo già parlato Tu madre tu madre una bastarda zoccola Tu madre una bastarda zoccola laida Laidissima Puttanella Inculata A capretta A capretta No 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 Grazie a tutti.